Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam Police Outpost angkang arlo Taralangso Ingleng arong along inut ningkan 45 arta apinso kithitang abang apum kelongpon. Pini Chiti niphai 10 arni adap porphai 7 malom Taralangso Ingleng arong asor atum pen chainong kachekok dam ahut rubber abiri adung along inut arta ningkan 45 sose apinso aphan kithitang abang apum thekponlongsi Dongkamukam Police Outpost atum aphan tongsekot pen birta piponsi Dongkamukam Police Outpost atum adim aklong an paledam pen kithitang abang arpum aphan cheparidengponlo. Kithitang abang arpum kelong lake inut arta ningkan 45 malom apinso pusi pangthekponlong chotlang. Kadokave asai klempon nangji ason kedo-an tame Dongkamukam Police Outpost atum pensi cheparidengponpo. Lapen non amat ke kithitang abang arpum aphan pangthekponlong pamelonglelang pusi pherangke athengno along thanpon. যে 11:30 বজাত আমাৰ আৰক্ষী থানাত যে এজন অচিনাক্ত মৃতদেহ ইয়াতে ওলাইছে বুলি এজন ৱেলছন আপোনাৰ ইংলেং খবৰ দিলে গাঁওবুঢ়াই। তেতিয়া ইয়াতে আহিলোঁ, মৃতদেহটো এতিয়াও চিনাক্তকৰণ কৰিব পৰা হোৱা নাই। কোন জেগাত পাইছে মৃতদেহটো? ছাৰ, আপোনাৰ এই ইংলেং গাঁৱতে। ইংলেং গাঁৱৰ এখন ৰাবাৰ বাগানৰ মাজতে পাইছে। চিনাক্ত কৰিব পাৰিছে নেকি? নাই পোৱা এতিয়ালৈকে। কিবা সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছে নেকি? এতিয়ালৈকে একো কৰিব পৰা নাই, আমি PMৰ কাৰণে পঠাম, তাৰপৰা গম পোৱা যাব। Taralangso Ingleng arong asor atum pen labangso arta ningkan 45 apinso aphan kithitang abang arpum kopi koson pensi kethekdam longloklo ma lapen konat kopi koson pensi adim along an labangso kithitang amonit aphan abang arpum kelongponlo ma Ingleng arong asor atum pen pherangke athengno nangkepachinidun alamthe le arjupon-ik senang. Dak agaonbura he la Ingleng arong agaonbura pilo he. Amat adap prang damlo chainong chekok dam. Ko-an apor lo? Baji 7 along. La-an si neli ta chainong chekok dam mati. Baji 7 along he. Ka hem akam si klemtang long pare, chainong chekok damlo ma menthu-o pulo pitong menthu-o ne pu ma langdam long par ke monit kithi theklong pop lo he. Amatsi phere ong manang katare si rong asor aphan kethanlo. Kachini ateng pulote la komat ne nangkevar si, ma ne nangkevar ma mate la amethang kechepathi damlo puson nanglitum chini-ik ma? Ini ke amonit aphan thang alang pamemedetlo, seta chininedetlo non abang ke bang tong ketheng tong nangkevar lo ne, mate amethang tong chepathilo ne chininedetlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.